Assalamu alaikum. Añárar zedún Rohingyar báiyain bóinain asé, aijja añí ekkán council loiyóre topic loi aiccí. Topic óilde media ethic, mediar de asé culture, mediar environment. Media hoódde yíane ki gorí fare society mazé? Media ókkolottu ki rule ókkol adai gorí fare? Iínoré añáráttu follow gorón sa. Ehón añárár koumor bútore media gorótte tará ethic ore follow gorór hoódde yían beci hom dahá zar. Ar óito fare tará iínoré knowledge no raké, óito fare eda asé, bogozue, partizue, iínoré mani de asé, seyarta tengoré tarár buz. Añára hoi fari de iín mari hoó foré hoilé, media hoódde tará, ere, oinno thaim mare, oinno oinno decót ma asé, Borma mare asé, etara siyasot no goré, mediar mane rule mare siyasot no goré tará, etara sirif media goré. Media hoódde ki, real crisis ekkán óiye, yían de asé, tar koumolla, tar decólla news yían de asé, koumor hañsé foóñsa foronne, foóñsile hottú side effect óibo, no foóñsile ki mani de asé, óibo hoódde yíanore chin chin mani de asé gorí fare de media riya. Thaimor uore de asé media ókkole hodún hóborore lukai raké, ar hodún hóborore de asé expose goré, hodún media ye de asé hóbor no óibar agottú mani de asé misinformation ókkol de, ín tarár buzor uore gorí diriya. Mogor tará siyasotor mare involve no. Media, behicca media ókkol. Tará ethic ore tará follow goré. Tará hoódde ki ekkán reality crisis yían de asé, tará society mare foóñsaibálla sa. Toi mediar ethic or baáre zaiyóre zodi ham goré hoilé, koumor bútore divide and rule o information or zoriya, koumor bútore na tafaki beci óibo. Ehón añárar media mare de asé, gom lage de ítar loi mate, gom no lage de ítare de asé, ítalla mane zezun ducmoni gorá foré ín goré. Rohingyar media óile íba, íbar nam óile Rohingya media. Oinno koumor media índala no. Opposite ottu yó lo, mane, era háttu ruling ottu yó lo. Buijjó né? Uggúa party loi, uggúa party loiyóre against óiye, duni torfóttu ekkán insáf asé de asé, suggestion lo, hóbor lo, ín news ore collect gorí. Tará duni dahár abasore koumore fúna. Tohón Rohingya media óilde zare ze fosón goré, ítar abas be lo. Oinno maincór abas no lo. Te íba online media, ar íba hono aijjó, hono ekkán decór mare recognize óiye de, dec ekkán mare de asé, station loiyóre, broadcasting loiyóre, endilla VOA, BBC, RFA zendilla mani de asé, ar tenlun gorer, broadcasting gorer, endilla hono ar platform toiyar no. Endilla platform toiyar óiye hoto de gile Rohingya koum ín beggún hótom ói zaiboi, Allah endilla mikká lager. Kiyólla añára mediare, media ethic ore follow gorí de ekkán rule añára practice gorí no rakí. Añára inoré advance no, feeling ore ham gorí, de asé, ar zonore gom lage de tare support gorí, gom no lage de tare de asé beizzoti gorí. Ín óilde añárar Rohingyar ham. Toi untu bútottu international standard óibolla oinno koume hondilla gorí media siyasot gorer. Media siyasot mane ki? Tuáñr koumottu, tuáñr koume dukkót fori giyé yíantu azad óibolla koumore morally build up gorí de. Media hoódde íba ekkán good information de, real information de, right information de, ar ekkán de asé koumor moral down ói zagói de yíanore tuli ane. Ar ekkán de asé ezzon loi ezzon loi nan bot óiye de, misunderstanding óiye de yíanore negotiate gorí de. Mediar hodún de asé ham eriya. Mane, toi, endilla negotiate or hotá fala. Yad asé, añárar media divide and rule kala. Mane, ibáye hoiyé dé, ibáre gom lage dé tolla, ibáre bi support goijjum, ibáre gom no lage, ibár hotá no loiyum, no fúniyum, ére mane faille propaganda goijjum. Te endilla zodi onora continue gorí social media mare, aijjó online media ba óiye dé, aijjó standard international level or ta asé endilla uggwá broadcasting aijjó mane ta asé añára facility no fai. Te zodi muntu facility faibálla asé, añí dehómor, muntu añárattu facility asé. Te endilla facility óile, koum de asé aró 70 san ói zaibó Allah. Endilla dehír añárar mane movement mozin. Te onora, activism, mane politician, inor movement, advocacy movement, inor tu forok goríbolla ekkán mentally, ekkán mane de mehsus añára de asé, ói fari bade yó, añára de asé, yíanore de asé, effectively añára analyze no gorí. Effectively añára koumore de asé, zanaibálla no sai, ki añárar personal interest or zoriya, personal faidar zoriya. Te faida ín beggúnore eriyóre, Allar waste añí request gorí dé, Rohingyar media ókkolore, onoráttu media goille media be goró. Media mare, media goródde ar uggwá maincóre onoráttu soka goríbolla right nai. You are the media, right? Ar uggwá maincóre de asé hóraf óibolla right nai. Tuáñttu ki sirif íbattú noóile interview gorí faribá, noóile íbar, íbaye hoiyé dé hóbor yían mare de, hóbor yíanore public ore, manúic íbaye, folana bái íbaye, mou íbaye, hakku íbaye, jeça íbaye, professor íbaye, Rohingyare e abas gán hoór. Yían onora báfiyóre, onora faisala goró, íbaye abas yían di, íbar real abas. Onor suggestion dibolla tuáñttu ere right nai. Tuñí mediar ethic ore follow goró hoódde dile. Ar mediar ethic ore follow no goró hoilé yían tuáñr personal interest, yían personal mamala. Yían de tuñí siyasot mare involve goródde, advocacy mare involve goródde, activism mare involve goródde. To tuñí endilla óile siyasot goille siyasot ore sira gorí goró. Kiyá no goijjó, media no goijjó, media loi miyai no felaiyó. Mane, siyasot loiyóre media loi miyai no felaiyó. Siyasot loiyóre mane de asé, mane, endilla mane de asé. Bata iye loiyóre miyai no felaiyó. Siyasot loiyóre mane de asé, tuáñr mane personal interest loi miyai no felaiyó. Ín Myanmar ki ói zagói? Koume buzí no fare. Koumottú ki gorá foré hoódde jinis yían buzíbolla musibot ói zagói. Te tolla añí aros goijjum de, Allar waste, honikkáre mane de asé personally no loiyó mamala yían. Añí mediar ethic ore, mediar ince murore, mane media ókkole ki goré hoódde ínorore mane de asé, onorare añí kessú buzí faridde, buzí faijjí de untú kessú añí share goijjum de. Jazakallah khair, beggúne dua rakíba, Ramzan mare, Allaye añárare, añárar mozulumottú, añárar dukkottú, añára ze hálot mar foóñsi giyí, e hálotottú, añárar zedún Rohingyar baf bái media ókkol asé, tará e sóiyi hóbor koumor hañsé forók no gorí, mane, foóñsaibálla añí dua gorír, sára koume dua goríbolla mor torfóttu aros. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah khair.